Horas ma di hita saluhutna. Boasa ma molo monding sada ama manang sada ina, hulahulana sipasahat saput manang tujung? Andorang so hualusi, hujahahon ma jo komentar on na mandokkon, ingkon tulangna do pasahat saput molo mate berena. Molo marujung ngolu sada ama, tulangna ma pasahat saput. Molo marujung ngolu sada ina, hulahulana ma sibaen saput. Gabe ma jala horas, na uli jala na denggan ma i na somal diulahon adat ni parsamosir, parhumbang manang parsilindung. Alai molo pada umumna di hami Partoba i ma sekitar Balige, Laguboti, Porsea, Silaen, bahkan Parsoburan sekitarna, molo matua sada ama manang sada ina madabu, tu hulahula do manaputi dohot manujungi. Boasa songon i? Hudok ma jala hualusi ma mangido panuturion sian natuatua. Songon on ma alusna. Molo mate ma sada pesepese, dakdanak na marbaju manang na so marhasohotan, tontu na moru bilangan manang na tilahaon i ma natorasna. Natorasna do di hami sibaen i ma lampinna songon singkap ni ulos parsirangan. Nah, molo nunga marhasohotan ianakkonta i, tontu ro ma hita rap dohot hulahula na niambangan, i ma pasahathon tintin marangkup. Alana molo adat ni halak hita Batak, na ingkon marboru ni tulang do dianggo na saut. Hombar disi ma, ala so saut do mangalap boru ni tulang ianakkonta i, ro ma hita pasahathon tintin marangkup, i ma tu tulang ni ianakkonta sijalo tintin marangkup, na marlapatan on ma goarna tobusan. Sah ma berena i na gabe hela ni hulahula i. Nah, molo monding ma annon helana on manang boruna on, ala nunga masuk gabe bilangan parpinomparan ni hulahula i, tontu hulahula on ma sibaen saput manang tujung molo monding helana i dohot boruna i. On do lan tusi ma, molo di hami ndang hupamasa hami ulos panogu na marlapatan tulangna manogu berena. Hami do mangaruma tondi manang mangupa manjangkon ianakkon dohot parumaen tu bagas jabu. Na gabe sungkunsungkun, sadihari ma hata na mandok molo hamu di jolo hami di pudi, songon i nang dohot sebalikna. Molo hata on na mandok tu dongan tu saparhundulan do on, manang di pambahenan di parrumatanggaon na mandok molo adong na hurang lobi di parrumatanggaonmuna boru, hot do ho borungku, na mandok hot pe jabu i hot do i margulanggulang, sian dia pe bere i mangalap boru, hot do i boru ni tulang. Na marlapatan disi, di molo di jabunami ho, di jolonami, nang di hutanami, di luatnami, hot do ho borunami, i ma boru ni sijalo tintin marangkup. I ma hata tusi. Alai molo di panjouon, tetap do di hami hulahula parjolo hujouhon hami. I ma na mandok molo di ulaon suka manang duka, di ulaon unjuk sai tetap do hulahula, nang songon i pe di ulaon na marhabot ni roha. Hulahula, tulang, bona tulang, nang songon i selanjutna. Songon i ma na boi hupatorang dohot na hujalo paniroion sian natuatua, i ma na mangalusi sungkunsungkun, boasa ma hulahula pasahat saput dohot tujung. Gabe ma jala horas, manuturi ma di angka amanta raja nang inanta soripada. Horas ma di hita.